Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, gue mau sharing nih soal bako. Jadi kayaknya emang sekarang bako itu udah biasa ya, ngerokok bako itu udah nggak kayak dilihat yang jelek lah. Memang awal-awal ngebako kita juga dibilang, oh lu kayak aki-aki lu ngebako. Ada yang bilang, ah kayak orang susah ya lu ngebako. Bodo amat sih. Padahal kalau yang ngerasain ya, gua awalnya rokok pabrikan. Gua rokok pabrikan itu sehari gue bisa 3 bungkus lebih gue sehari ya. Dibilang boros ya, boros banget di rokok itu, boros banget. Kalau nggak ngerokok ya lu tahu sendiri, kalau nggak ngerokok pusing ya. Nah, gue sempat sakit, gue sempat dirawat, gue sempat suruh berhenti ngerokok. Gue berobat itu ya, orang tau lah yang pada penyakit kayak gitu tahu berapa lama lu nggak boleh ngerokok. Harusnya katanya seterusnya, tapi gue nggak bisa. Gue masuk setahun, akhirnya gue ngerokok lagi. Nah, benar gue ngerasa di dada gue berat. Nah, gue dapet saran tuh dari anak-anak di Jawa. Ya kalau bahasa kitanya ngebako. Kalau ngebako itu kan alami, dia bilang. Ngebako itu alami. Jangan yang pakai ya mungkin kimia gitu kan. Nah, kalau bako itu ada bumbunya, dia bilang bumbunya itu kan rempah-rempah. Cengkeh ya, kapol ya, banyak bu, rempah-rempah itu banyak. Gue punya rempah-rempah, gue banyak rempah-rempah, kayu manis apa segala macam ada. Nah, bako itu buat ngegantiin rokok itu, gue bilang lu mau ngerokok ngelepus berapa menit sekali bodo amat. Gitu. Nah, gue ada rekomendasi buat yang mau jajal-jajal, nyoba-nyoba itu bako sopeng. Gue hari-hari udah bisa dibilang bako sopeng itu udah jadi rokokan gue sehari-hari. Tapi gue campur pakai bako dari Jawa, gue campur, gue blend, kasih bumbu-bumbu rempah-rempah. Sebenarnya sopeng itu udah racikan dari Bugis, dari Sulawesi sono, udah memang udah bako dicampur rempah-rempah ya. Udah dimasuk dia di dalam bambu, terus di sono itu digarang ya, itu di dalam bambu, dia warnanya hitam. Nah, itu buat yang buat jajal-jajal enak lah, buat sambil ngopi juga enak. Nanti gua kasih tahu bakonya kayak gimana. Cuma memang udah banyak yang tahu bako sopeng itu kayak gimana. Cuma kadang-kadang wah, kayak gue dulu gue baru ngeliat kayak rasanya kayak apa ya, enak gak ya, kok bakonya gini ya, dibeli. Gue beli dulu masih online, masih banyak online, masih gampang. Sekarang memang udah agak susah online. Paling ya lu cari-cari toko-toko bako banyak, di pasar-pasar juga banyak itu ada bako sopeng. Cuma kalau gue langsung dikirim ini dari Sulawesi bakonya, ada 6 bambu. 6 tabung. Gue dari Sulawesi. Nanti gue buka, gue kasih lihat kayak gimana bakonya ya. Ntar ya, gua buka dulu, oke? Okay? Ntar. Nah, ini nih bakonya nih, bako sopeng di dalam bambu dia. Nih, kita lihat di sini. Tuh, dia warna hitam. Soalnya kan dia diasepin gitu kan ya, digarang. Kita buka. Tuh. Cuman ini enggak langsung lu isep gini, kagak. Kalau isep kagak, tetap ini dia udah dipotong-potong nih. Tuh. Nah, ini bakonya begini. Bulat. Tuh, karena dalam bambu. Tuh. Bentuknya juga ya segede gini, segede bambu. Kalau pakai baskom mau gede. Gitu. Nah, dan nih gua jajal, gua kasih lihat linting. Nah, sekarang kita jajal linting nih. Taruhnya dikit aja. Bini gua ngomel-ngomel mulu. Apa? Hah? Udah. Sama. Sekarang landingnya sama. Enak. Kalau yang biasa rokok pabrikan, kalau entengnya itu enteng kayak rokok-rokok mil lah. Nah, sopeng juga ada grade-nya. Jadi kalau di tempat gua ini yang biasa gua dikirim itu ada medium, ada soft, ada hard. Ya bahasa kitanya mah ya keras, nggak terlalu keras sama enteng lah. Bahasanya begitu. Cuma kalau gue emang gue biasanya medium, jadi nggak enteng banget, nggak keras banget, enak. Nah, kalau gue biasanya ini dari Bugis, namanya Bang Lahaji. Gue bilang dia itu rekomen lah. Gue udah bertahun-tahun sama dia, ngambil bako juga di dia udah bertahun-tahun lah. Bukan nggak mau nyari-nyari yang lain, cuman gue udah cocok. Rasanya gue udah nggak mau pindah-pindah gue tempat beli gitu, takutnya rasanya berubah. Nanti kalau ntar gue ada video-video lagi, gue bakal bikin bako-bako lain yang dari Jawa, dari ya Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Gue ada, kayak gue ada bako-bako Jawa. Nanti gue tempat gue beli, tempat gue dikasih, ntar gue kasih tahu penjual-penjualnya, gue kasih tahu. Nah, jadi kayaknya gitu aja ya buat sharing-sharing gue. Jadi kalau lu mau jajal bako, jajal. Satu sisi ya irit, kalau lu ngitung jangka panjang pasti lebih irit ya. Kalau buat jangka pendek lu bakal ngeluarin duit lumayan, tapi itu buat jangka panjang karena awet gitu. Mending gue beli rokok 3 bungkus sehari taruhlah 60.000. Kalau gue beli bako lu bisa seabrak-abrak, sebut berapa sebulan mungkin tuh duit 60.000 kalau lu beliin bako murni gitu. Nanti bakal banyak ya, mudah-mudahan lah banyak cerita-cerita dari bako lah ya gak ya, gitu aja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.